Ecclesiastes bung 12. Upat hun leh sih hun. Na tuailai nite in nang hon siampa thei gige in. Ni hoihloute a hong tun ua, kumte a hong nai ua, amaute ah kipahna ka nei kei na chih hun a hong tun nailouh laiin, ni hiam khovak leh kha leh aksite hihmiala a om a, meipite vuah zuk khit a a kik nawn ma un, inngakte a kivuan ua, mihatte a hong kun ua, a tawmtak ziak ua ansute a khawl ua, tohlet a dakkhete hihmiala a om ua, kongzing a kong khakte khak a hih nailouh lai un, an sukging a ngaih louh a, vasa aw in mi a thoh a, tumging theih tanute tengteng sukniam a a om nailouh lai un. Ahi, tungsanga om a kihta ding ua, a lampi ah launa a om ding. Vaisuak lusing a pak lun ding a, huan khaukhup tung a gik ding, a gik na ahi dia, lingmin thuk a zuau ding. Lingmin thuk a zuau ding. Mihing a in sau a pai a, sun mite kongzing kim a a pai ziak un, dangka khau kiphel a, dangka eng noubem suktap a a om a, tuibel tuikhuk a hihkek a a om a, tuibem a kangtalai hi hihtan a a om nailouh laiin, huan na bang in leivui lei ah a kik nawn a, kha bel a pepa Pathian kiangah a kik hi. Bangmahloute bangmahlou thugen mi'n a chi, bangteng bangmahlou ahi. Thukhitna. Huai banah thugenpa a pil ziakin mite theihna a sinsak lailai a, ahi, paunak tampi a kizomzomin a ngaihtuah a, a zongkhia a, a koih hi. Thugenpa'n thu pomtakte mukhe dingin a zong a, diktak a gelhkhiak a omte, thutak thute ngei, mipil thute sutna zum bang ahi a, hoihtaka khetkip sikkilhnate bang tuh, belam chingpa khat thugen lakkhawm piakte ahi. Huan huailou leng ka tapa hilhin omin, laibu tampi bawl ahihleh tawp chih ni a nei kei hi. Huan ziltamna zaw taksa bahna, huan ziltamna zaw taksa bahna ahi. Hiai thu leh la tawpna ahi, a vekin zakin a omta. Pathian laudan siam inla, a thupiakte zui in, huai lah mihing hih ding pumpi ahi. Pathianin thilhih chiteng, thil selguk chiteng, a hoih hia ahihkeileh a hoihlou toh vaihawmna a la lut ding ahi.